kasih. Dapat Om? 9 karang. 9 biasa. Babon. Mana babonnya? Babonnya yang lagi mancing. Dapat berapa? Jerabah. Oh, kerapu. Kerapa pan? Sampai. Sampai. Oh airnya mah bagus, oi. Oh, aduh sampai elang itu. Wah, kill bos. Banyak banget. Jos. Kenal ini. Ya karena memang nggak tahu aja. Lihat. Cukup tahu. Jos. Ngeliat YouTube-nya. Gitu. Kakapnya belum? Ini kakap tuh. Nah, iya itu. Kakap Cina. Mantap Om. Kenapa kakap nggak dikenain itu? Ngocel apa gimana? Oh nggak makan. Ini bentar lagi kayaknya nih. Asal sabar. Saya kasih Gus. Waduh. Ada aja. Ada hasilnya Om. Mana hasilnya? Nggak dapet saya mah. Iya. Main aja. Mancing apa tidur? Tidur. Mana rokoknya? Nah itu di dalam situ. Oh iya. Mana hasilnya? Apaan ikan pare? Gede. Gede. Gede enggak? Kecil. Kecil. Iya. Kakapnya? Nggak ada. Tidur aja tidur. Pari kalau gede mending. Angkat coba angkat. Angkat Gus. Oh itu. Kakapnya nggak ada yang makan Om. Mudah-mudahan. Ya berangkat ya Gus ya. Berangkat ya. Udah nyarap tuh. Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru sampai spot, baru sampai Bagan kelewatan. Ini karena yang lain penuh, si Madu si Karang penuh, jadi saya kebagian si Bongkar. Si Bongkar, Merdeka. Bagan Merdeka bos. Sama Mang Daud berdua aja. Favorit juga sebenarnya. Ini favorit juga, ini banyak kakapnya baramundi, tapi karena banyak requestan mancing kacang-kacang, jadi kita mau mancing kacang-kacang aja. Tapi mudah-mudahan kakapnya naik. Kakap kacang-kacang. Banyak yang request Mang, katanya Bang, itu dong rangkaian kacang-kacang sama umpannya. Ini tadi juga karena nungguin umpannya riuh. Ini pertama kali saya coba Bagan Merdeka. Mudah-mudahan kakapnya naik. Di sebelah sana soalnya belum ada yang naik. Bang langsung mancing ya? Ya udah mancing langsung. Ya dandan ini dulu nih. Gas. Bismillahirrahmanirrahim, mancing kakap bos. Mudah-mudahan baramundinya ada yang lendat. Kita bocoran 4. Giro 4 ya 4. Ini bagan baru pertama kali kita tempatin bos. Tapi tetap harus optimis lah. Tenang aja, kan mah dekornya.
nih bos, ngakalin kacang-kacang malah jadi kurang fokus karena tadi kakap di kolongnya makan sempet 2 kali, terus tadi juga di luar sempet 1 kali, 3 kali, semuanya udah hook up. Tapi tetap fokus kita memancing ikan kacang-kacang sama kipernya udah dapat, udah naik ikan kakapnya, mudah-mudahan sih ada yang makan ya. Tuh kipernya size-nya kecil, rilis. Bos, alhamdulillah nih pelakunya ketangkep 1 tuh. Bah, kerapu, nggak bisa Arab padahal ya, tapi malah makan. Oke bos, aneh lagi strike-nya di sini. Badannya kayaknya yang kena tadi bukan dia nih yang narik. Pas saya gentak nyantol ke sini ternyata bos. Kakap tompel babon. Jos. Tapi sayang sekali rekamannya ini lagi ngirit-ngirit baterai sama ngirit-ngirit memori. Kakapnya belum ada yang mau makan, anginnya kencang, jadi kita iseng ngakalin tukang nyetak kiper. Rapu maning kakang. Tuh. Diem dong. Oke. Rapu lagi. Aduh. Pantesan tadi seperti ada yang berdenyut-denyut. Saya kirain jalan yang ini, ternyata bukan. Taruh diberesin dulu. Diem. Aduh, tidak jadi lepas. Diam dong. Kayak bos, jadi begitu. Mancing di bagian itu kita harus perhatikan keadaan. Ya, ini karena kebetulan saya tegeran tuh pakai karet. Jadi pas dimakan dia langsung nyangkut. Karet, teknik baru. Ada yang tahu. Kita lanjutkan tutorial mancing ikan kiper. Airnya kencang banget karena kakapnya tidak memungkinkan kalau angin kencang. Nah bos, kena juga akhirnya. Tapi kecil ya, jelas ini. Aduh, anginnya kencang banget. Ini tutorial mancing ikan kiper yang paling gabut. Geser bagan. Oke bos, kita udah pindah bagan bos. Mudah-mudahan ada kakapnya ada di sini. Ini kita
kita pindah di Bagan Cibandu ya, karena emang biar ada temennya tuh dekat. Tadi kita bisa ngejauh banget. Ini juga udah mulai kencang, banyak pergerakan bos. Neng, target kita hari ini compelan ya ada mang. Kacang-kacang juga nyampur kan. Bos, karena di sana kencang tuh. Kita geser ke bagian pinggirnya. Katanya si compelannya juga main juga di sini. Mudah-mudahan kita main sendiri. Yang penting mancing terusin. Oke bos, udah di pinggir. Udah balik. Alhamdulillahirobbil alamin. Kenceng banget. Enggak, mang anginnya kenceng. Enggak, ngasih tahu doang. Mong. Kenceng mong. Sekarang enggak, Bu. Sekarang ada ininya nih bos nih tuh. Jadi nanti buat yang mau pesan-pesan ditulis di situ namanya. Ini ada virus mancing. Ini bos hasilnya, aduh baterainya lemah semua, tuh. Masih ada yang bisa dibawa pulang nih kacang-kacangnya tadi. Tutorial kacang-kacangnya ini, compelan di situ tuh di bagian pinggir, lumayan, ya. Jangan nambah lagi bos. Yang penting umpannya berhasil, umpan ikan kacang-kacangnya. Sampai ketemu di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.